Añí onorár bái Cék Burhán moidanottú hoóidde. Allah taala añára beggúnore sóiyi salamote raikké. Allah taala añáráre moidanor hédmot gorábar onorár fúañre. Acá gorí de ki onorá zedún ahbab Arkan nombor 1-or muazzaz báiyain ókkol asó, dinor hádem ókkol asó, Allah taala onoráre yó sóiyi salamote raikké. Allah taala onoráre yó mumikká sóiyi salamote rakí, Allar dinor hédmot, mozlum koumor hédmot goríbolla Allah taala onoráre aró toufik douk. Báiyain, alhamdulillah, onorá zano, onorá óilde añárar amir muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar bicí adoijja guruf, onorá adoijja báiyain, dhakor báiyain. Añáráre amir sáfe barbar onorár bicí tazkara goittó. Allah taala añáre eén hodún dini báiyain muháiya gorí diyé, ziíne añáre kodome kodome muhábbot goré, añár dinor dase modot goré, eén hoiyóre añáráre onorár tazkara goittó. Incáallah, aññí notákile yó e báiyain iíne tuáñráre nofaráibo, moidanoré nofaráibo, mozlum koumoré nofaráibo, Arkanor zominoré nofaráibo, eén hoiyóre añáráre amir sáfe barbar onorár tarif gorát táke. Te alhamdulillah, añára yó onorár muhábbot iín, onorár muhábbot endilla gaar mazé góli giyé goi de, kiyamot bór añára onorár dase ei muhábbot iín foórai nofaríyum. Aziya onorár muhábbotor mazé óiyoré, aziya mozlum koumor muhábbotor mazé foriyóre, aziya añáráttu Arkanor zominor mazé mehénnot gorá, kurbani diya. Hattá ke onorá zano, eçé aái baade manúic cóhid ói giyé goi, yar baade ítarar boubain de asé kemot cóhid ói giyé goi, fuain yotim ói giyé goi. Tobú ham iánore dóri táikki de ki Allah, onorár muhábbotor mazé. Incáallah, Allah taala de asé onoráre, ó Allah, ki hoitám, onorá Allar hondilla adoijja hoilé, ziíne moidanor mazé mehénnot gorér, tarálla ze sóab, onorá górot tákiyóre, femilir mazé tákiyóre, duré tákiyóre, onorá zibá niki hédmot gorár. Janabe Rosúle Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, "من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا." Ze maincé Allar rastar mazé jihád gorédde, janoré hátor mazé loiyóre, cáhadotor fiyala háibolla, cáhadotor tobka hásil goríbolla mehénnot gorédde, íinor hóbirgiri goijjé, ítararé saman muháiya gorí diyé, ze honó cókole, ítarallá yó jihádor borabor sóab. Onorá Allah taala de asé, yíanor mazé onorá raikké de noné, Allah taala onoráre mouka diyé. Incáallah, onorá mumikká yó mehénnotoré barái loi zaiyóre, mehénnotoré age loi zaiyóre, ar de asé bicí mehénnot goríba bóli acá gorír. Allah taala onorár juhúdoré kobul gorók. Allah taala onoráre mehénnot gorí dinor bodolar mazé Uhudor faáror borabor ajor douk. Allah taala onorár loi razi ók. Tóile hás gorí zibá montú niki purogaram aiyér, ibá óilde Idul Adha, yáni kurbanir purogaram. Acá gorí de ki onorá zibá kurbani asé, ibá ala torin kurbani. Kiyólla hoi faro né? Onorár kurbani zibá asé, ibá moidanor mazé mujahid báinde háibo de. Ziínolla bóliyoré moille bela hísab kitab jonnot. Ziíne aziya bou fuain górbari félaiyóre, aziya Allar dinolla bóliyoré, Ruáingga koumor hókolla bóliyoré jan di féler. Héndilla maincé háibo de íin Allar meheman ókkol. Étolla acá gorí de ki onorá, alhamdulillah, age yó to onorá bicí bicí diyó, íin añára de asé, añárar dilor mazé íin yad asé. Onorá ze kurbani dór, ze mehénnot íin gorór, íin añárar sogór muúntu noné, añára beggín dekír. Incáallah dekír de ki, acá gorír de ki, e bosór onorá mumikká, goto bosórottún aró e bosór mehénnot goríyoré, aró mumikká mehénnotoré barái loi zaiyóre, onorá kurbanir mazé hissá loiba bóli acá gorír. Allah taala onoráre jazaye háir dibo, Allah taala onorár háyat, sehet ar amodoniyotor mazé borkot dibo. Incáallah onorá Allar dinoré nobúliba, onorá mujahid báindoré nobúliba. Onorá mozbut tákile moidan mozbut tákibo, moidan mozbut tákile onorá mozbut tákibo. Incáallah Allah taala añára beggúnoré kiyamotor maçor mazé añáráre ekku fúañti hácor goríbo, cúhadar fúañti, incáallah mujahid báindor fúañti. Tóile acá gorí de ki onorá e bosór, goto bosórottún aró mumikká bariyóre zibá kurbanir mosala asé, ibár mazé mehénnot gorí zaiba bóli. Allah taala onorár juhúdoré kobul gorók. Allah taala de asé onorár mehénnotoré zoriya banaiyóre Arkanor zominor mazé Allah taala Islam edde musolmanor jhandaré bulond gorí douk. Incáallah Allah taala onorá de asé onorár cúkuriya añára noforáiyum, onorá yó de asé añárar mehénnotor cúkuriya noforáiba bóli acá gorír. Eddúlla hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Leká yián eriya, añí tuáñre eçé first to last bála gorí hoói diyé na. Eçé hoódde report diyé de commander Ustad Háledor torfótti. Maramari óiye de Arkan Army oddo ARSA Armyr torfótti duni maidom eriya. Duni zonor mazé 24 April, ekkore 4 tarík April or mazé Arakan Express Network bóli hoó ibar page ibar nam. Ibar mazé uiththé dé eriya. Abar hoódde eçé 23 tarík April 2025, approximately tokriban 12ta 40, mane dinor 12ta 40 or mazé eriya. A heavy battle erupted. Mane uggwá zobordos mukabela óiye dé between Arakan Rohingya Salvation Army r mazé, Arakan Army r mazé. In southern Maungdaw, Maungdaw r doine, Arakan Army r mazé, Merulla. Maungdaw r doine Merulla dháke hoódde eriya, ziín fahari elaka asé, Maungdaw r doine Merullar hañsé fahari elakar mazé bóle. Te according to file report by Commander Ustad Khaled, the operation of Commander Ustad Khaled or torfóttu report diyé dé mutabek ki, the fighting lasted until 3 PM, hoilé dinor 3ta baze furaiye hoódde eriya, resulted in significant. Toi notija ki baire hoódde ne, significant loss hoódde ei. Ei bála loss óiye. A total of 2300 member, 2300 member confirm gorí moijjé dé na hoór, yar baade 31 zon gáyel óiye. During confrontation hoilé face to face, mukámukí mukabela soler dé time or mazé eriya. Baade zaiyóre 40 zon lóti héndilla Mog bagir temporary tent hoilé simma tará yai baindé dé héndilla camp ókkol. Dobos gorí ek ki gorí diyé hoilé behasóra gorí diyé dé eriya. Te ziín niki baindé dé gellai, yíañtte ere ARSA loi ere mukabela goríbolla, ARSA r hamla goríbolla toiyar goijjé dé camp bóli hoór ziín, ARSA ye mari ere dóngco gorí diyé. Baade zaiyóre hoódde ARSA ground operation Ustad Khaled confirm that iba ye confirm gorí uá hoódde ki such a large cache of weapon. Ar dase héndilla bec átiyar ókkol faiyé. And ammunition. Ammunition hoilé átiyaror gula eriya. Guli gula asé ín. Átiyaror dó héndilla guli gula ókkol faiyé. Er, ziín camp ókkol mari dóngco gorí diyé ín mazé. Te yar baade hoódde ARSA ttu ekkán dóngco, luksan óiye dé yían óiye dé. ARSA r kessú member ókkol civil ARSA freedom fighter sustain injury óiye dé. Kessú, beca beci héndilla ARSA r member ókkol kessú gáyel óiye hoór. Kintu uán hoódde ki there was no fatality among ARSA member. Ere ARSA r torfóttu furafuri cóhid ekzon edde no óiye. Ze zagar mazé Mog bagir torfóttu 31 zon ne 23 zon moijjé, héçe ARSA r torfóttu gáyel óiye dé asé, kintu ARSA r torfóttu koi no more. Yar baade Ustad Khaled uán icára gorí dé ki, ground operation commander Ustad Khaled strongly warn, mane mozbut gorí húciyari di dé uán to all ethnic community in Arakan State. Fura koum zedukkún niki zat asé Arakan or mazé, unáre uán húciyari di dé, ere support no goríbolla. Zodi tuáñra ere support goró, yíanor notija tuáñra bála, tuáñra life or mazé muckilat faiba, hoódde eriya. Zodi tuáñra hók sailé, cánti sailé, cántir góror uore modot goró. Zodi tuáñra zodi ere modot goró dóile, tóile buzí fare tuáñra musibot, kakere tuáñra musibotor tuáñra dawot dor hono. Yián hoiyé dé statement, yián Arakan Press Network page, hoódde ibar hañsé statement diyé dé, statement yiánor hotá hoódde eriya. Statement hoité sailé hono ekkán hotá bo, yián Arakan Press Network hoódde ibar hañsé hotá boyan goijjé dé eriya hoiyé. Te iba aró uán hoiyé dé, he also revealed that, iba uán hoiyé dé ki, evidence mane sobut of the confrontation, mukabela óiye dé yiánor has been captured. Video luwa giyé, will soon be made public to show. Toi ankorib iban indar ki gora zaibo, sari diya zaibo online or mazé. Kiyólla hoile make to public to show hoile fura beggúne deké fán. Sóiyi, the truth of what transpired, ARSA, RFM. ARSA ki sóiyi goródde na. His commitment of defending the right, yián ekkán asé wada, defending hoilé takwe goron, the right hók ókkol Rohingya people and resisting terrorists. Rohingya koum ókkole resisting hoilé ziba hókolla mukabela gorí fare. Terrorist aggression, terrorist hoilé attempt, aggression hoilé wada. We call upon all community, añára hoilé fura koumore dawot didde, otóba hoidde, to stand with justice, hoilé hókor fúañti tíyagula, and peace and freedom, cánti edde azadi fúañti.